Oke, selamat malam. Kita hari ini lagi camping loh di Abang. Jadi hari ini kita masak di Abang dengan kawan-kawan kita. Siapa aja ini? Ada guys, dan terima kasih saya Gesta dari Tubisep. Jadi kita berempat berkoordinasi untuk apa namanya istilahnya masak. Collab. Masaknya apa guys? Masaknya itu kita di sini ada menu spesial namanya pulung-pulung. Ubi. Bukan, nggak pakai ubi. Salah. ubi. Ini kita ada bintang tamu juga ya dari channel vlog. Betul kan? Jangan lupa like, subscribe Di bawah ini ya. channelnya Sidul Vlog. Oke, selamat bergabung. Selamat bergabung channel vlog. Lanjut. Yuk, kita review dulu gininya bahan-bahannya. Depan pohon itu lanjut. Udah ada. Lanjut gas loh. Itu adalah kombinasi dari Dulu sate. ini anggap aja angin belanda guys. Kita mulai aja. Namun ada sama sidane keweh di pos satu. Rajang. Tapi jemput ya. Rajang ya. Sama aja. Namanya nih campur ya. Sup ya. Oke, kita makan pisau ya. Pisau. Jadi kita pakai ini untuk kalau kompor udah ada. Buka aja coba. Ada lagi. Next. Kali ini Pertama kita harus bahas mana ya? Pusatnya. Namanya Enggak. ntar isiin kulkas. Pertama kita ada keweh marut, kita masukin dulu bumbu kacangnya. Hati-hati. Kita ganti dulu guys. Bau-bau pendosa. Yes. Chili pepper, red chili pepper, yes. Mana letaknya? Peppernya. Kita masukkan setengah sendok Kalau tajam nih, ada sendok. Oke. Enggak itu enggak jadi. Ini kurang. Jadi. Ini kita masak pulung-pulung. Saya lagi bikin sambal mata khas Bali ya. Lagi-lagi. Jadi viewers requestnya pedas apa enggak sih? Komen di bawah ya. Mantap. Sedang. wow. Itu katanya mau berendam itu mana dia? Kabur ya. Ini pulung-pulungnya agak legis, Din. Nah, bukan kayak gitu. Bentuknya susah nih, Bos. Ini lah caranya, Bro. Udah, tadi ngapain pun jangannya nggak bisa, Bos. Makanya keduanya kan gua ada crash. Oke, ya. Ini guys kita pakai plastik. Gasnya dari tadi tuh gas gasnya aja itu. Kita pakai di sana aja dulu. Biarnya aku di sini sama Intan nanti. Di sini Ini gulung-gulungan pertama kita, guys. Ya, kita taruh dulu, kita kumpulkan. Satenya udah apa aja? Makan. Jadi yang kuat. Untuk yang lebih pedas kita masukkan sedikit cabai ya. Ya. Cabai iris. Tenang. Siapa ada tepuk kan dong? Oh, mantap, Bro. Oh, sip, man. Hati-hati nyanyian ditanyakan lah. Mantap. Wah. Kita lanjut lagi. Next. Sudah menusuk-nusuk ya, guys. Oh, Kita akan pulang kepada duduk satu biji itu. udah jadi setengah. Iya guys, itu awas hati-hati. Ini dikecilin, Bro. Nyanan, sopo satu jangan nanyaan. Enggak lah, babi. Ikan nih. Cep, Ini kan? bukan babi ya, guys. Ini real. Jangan menyerah jadi tuh. Tangkap deh. Jadi kali ini kita nggak bakalan yang haram-haram. Jadi kita halal karena requestan dari saudara ini, Jadul Vlog. Ingat ya di subscribe ya. Kita lanjutkan, Bro. Ini sudah sedikit jadi. Time to isiin micin. Isiin lagi, Bro. Iya, angkat. Sekarang masako Ajinomoto ya. Jangan lupa kalau masak itu isiin Ajinomoto. Itu micin. Jadi kita kalau ngasih micin harus isiin micin. Waduh. Wih, enak, Bro. Nanti isi lagi dikit deh. Oke, banyak.
Coba kita Kuahnya cukup nih, kuahnya Mana kita coba tester silakan. Kan sambal Oke, testernya goreng kayak silakan ya. gitu. Testernya dibalik Enggak. Enggak apa. Tuang. Tuang aja, tuang aja. Panas nanti. Saya merasa apa, Jon? Yang bener aja nih. Bisa masak nggak sih nih? Ini soalnya yang nuangin loh. Kurangin nggak? Kurang tuh, tambah kuah dulu, tambahin masako dulu. Kunis enggak. Ah, Nop itu yang ngasih masako tuh. Ngerti nggak sih itu? Ah, kan? Aku bilang juga apa? Siap lah bos. Ini kurang dakin limannya nih bos. Jangan dipasnya makan dulu. Itu yang tidur sana tidur. Masa dibunuh. Kurang rasa kasih sayang. Enggak. Oh, soalnya ditambah. Oke. Kita harusnya isi selada. Oke, mungkin lemonnya kurang nih. Ada lemon. Maksudnya bawang. Kucit. Netizennya gas ya. Itu harus digoreng dulu bawangnya. Bawangnya goreng. Pengah, Cok. Digoreng dulu. Pengah. Bawang goreng sama Ini mau sambal. sambal mangkak. Oh, iya. Salah. Mak-mak men. Jadi kita disalahin. Mak-mak men. Gurih nih. Di belakang layar ada mak. Dukung kita. Kalau isi bawang goreng itu enak. Kemudian kayak Yo, ngejen nih gini banget jen. Kentalin awang. Banyakin banget. bumbunya. Banyakin lagi. Kuahnya tambahin Dende. Oke, pribadi ternyata micinnya kurang guys. Oh, Aduh, micin lagi. Udah, micin pasti. kita kena rasa micin. Ya. Kita taburin. Ya. Bu Kuci bangsat. Karena di sini tidak ada lada Air. hitam. Lada hitam. Lada hitam. Kok air nggak ada itu udah kuah. ya? Jadi kalau Gak ada lada hitam. Dijelaskan. Masakku. Stop isi masako, please stop. micinnya karena nggak ada air. Di sini. Mantap. Aduh, kok gitu? Tanganmu habis 4 BD tadi enggak. Habis gini loh. Habis gini aja. Sumpah kamu celupin Ini baru mati. Enggak. Ini baru mati pas peton. Mati langsung enak bro. Tangannya sahabat. Mati nih sahabat. Mati nih. Panas bangsat. Enggak mati enggak? Kurang. Kurang apanya? Udah. Mas, Kan temen kurang apa ya? Coba. Udah saja kurang Udah. panas, kurang tambahin gede sama. Isi bawang goreng. goreng. Enggak, udah. Coba. Antar tadi. Besok di depan Iya. Jadi kita depannya bro. Endingnya harus bawang goreng. Nih guys. Dikit aja bro. Bangsat panas tangan aja. Dikit aja bro. Panas Cok barusan Cok. Dah sing masak apa tuh? Enggak enak kok. Tapi lidahku enggak berasa Cok. Pedas Cok. Ya pasti kuah sambal. Pengah ya. Tambah lagi sedikit. Ngalik. Maaf backgroundnya enggak. Kau enggak jelek dikit. Oh gitu. Karena dingin. Itu Gak kan apa-apa. tadi kaldunya. Sekarang Kita review pentolnya. ya. Ini jurinya. Ini siapa sih? Di sini jurinya macam kali. Yang masak deh beneran. Panelisnya kan, bro. Coba lihat dulu. Potong dulu. Jadi kita tester. Silakan kita tester. Cidul aja sini. Yuk yang tester. Dia yang di belakang layar dulu. Kasih. Ya, aku dulu. Wah, bisa cobanya enggak setengah-setengah, Bro. Oke, boleh review. Kurang garam lagi dikit. Bisa Kurang garam lagi dikit ya. kurang garam. Diam. Kleng, udah ayo cepetan. Itu airnya netes. Aku menyium air. Itu kok lembut tuh. Mana? Apa itu ya tuh? Insiden. Itu semua apa? Ini nggak ada. Tes. Udah yuk. Udah jangan ditunda lagi. Genang sampai bawah udah ada. Enak, guys. Ini terasa lidah menyentuh gigi. Kan lidah Cil makin tergigit bangsa. Udah menyeduh. Nih coba dulu para ini Panas Cok. enggak. Ibu negara, nih owner kita. Panas Cok. Kasih. Kok besar sekali ininya tester buat saya ya? Spesial. Saya itu kan makannya dikit-dikit. Oke, kita angkat bro. Betul kah? Bener. Coba. Bersih sobek ya. Udah panas nih. Udah masukin aja. Tor lagi. Iya lah, Bro. Dibilang enak.
Sama siapa tuh yang bilang enak tuh? Leng sama Cidol Vlog. Ini vlogger yang Baru sama Sandur. Nggak bayar parkir. Oke, sambal kita racik sekarang bro. Kita goreng setengah ya. You say and friend and family. Kak, apa tuh jangan ya, Mbak Di? Ya, kira bu. Garam laut nih. Ya seru tambah gula. Ada bisa gula. Kadang nangkang air hujan. Jadi lemo kita memang memilih lemo yang seperti ini ya. Yang bentuknya kok Limau. kok bulu ya, Jo? Kok bulu ya? Oh, gosong. Kok bulu ya? Memang kita cari seperti ini. Lemo pilihan. Lemo pilihan. Seperti Malika hitam. Jadi Malika kedelai hitam. kedelai pilihan. Kali ini kita mau bikin apa? Pulung-pulung goreng. Jadi kita pakai minyak langsung jadi bro. Yang minyak panas. Aduh backsoundnya. Siapa tuh? Masak sambil kentut. Aduh. Jorok mas. Apa-apa kan udara bebas. Kita memakai serot itu bahasa Indonesia apa? Vlogger macam nih. Terasi kita dibakar tadi ya. Jadi kita langsung pulang. Bahasa Indonesia nya. Dewi, Bang apa? bawa diri sendiri aja cukup. Jadi selagi kita nunggu jangan lupa Sama Jupri, klik tombolnya, subscribe, Eka Bawa channel yang pastinya memasak di mana-mana. Ayo, benar nggak sih? Oh, sambal tuh bro. Ini namanya sambal ya. Oke, sambal sudah jadi. Buka Kita tinggal nunggu gorengan. Mau makan? Kupasnya kita keluarkan. Kita ke gunung bawa kipas tuh. Nggak mungkin lah masam ya kemarin. Tetes sambal dari racikan sendiri di gunung, atas gunung ya. Wow. Mati banget nih bro. Guys. Aduh. Oh, mantap nih gorengannya. Coba. Belum nyampe di mulut dan terasa. Sliding mulutnya kan? Oh. Atat lah ya guys, atat lah ya nasa Bali-nya, atat lah ya. Jadi netizen mau nyoba? Netizen? Enggak mau ya? Nggak suka cabai nih. Aduh. Apakah bukan easy? Pakai netizen easy. Hello netizen. Ini nanti kita makannya pakai apa? Kita nggak bawa apa-apa bro. Jadi kita makannya apa? Jotot. Orang nggak ada yang tas minyak kemarin ada. Mantap guys, tipatnya ini yang masih mantap ini. Kasih tempat. Oke, makanan sudah jadi. Makanan sudah jadi. Kita tes dulu ya bro. Udah cuci tangan belum tuh? Udah dong, boleh. Jadi teksturnya itu sedikit kenyal. Masa tadi udah pegang kaos kaki deh. Nanti kalau kita makan tuh kita kasih langsung. Kita suapin langsung. Ke mulut kita sendiri. Kalau kamu apa aja enak, nggak masalah. Tuh. Kalau Eka kadang cetik banget aja. Enak. Emang betul. Tuh. Ini Pas nih doh. pas. Tapi tetap lipat tuh. Kita makan. Ini kita masak. Oh belum. Oh ya. Jadi masak di gunung tuh ada sensasinya yang berbeda. Dingin, hangat, Oke semuanya. Ian, Jadi ini udah selesai semua ya. Nah, jadi kita udah pada makan. Semua udah dapat makan. Ini jadi dan gorengannya udah matang. Ini boboloninya juga udah matang. Boboloni. Boboloni. Jadi waktunya makan. Waktunya makan bro. Lalu Jo. Betul. kenapa tualang? Masih teman-teman ya.
Oke bro, kita sudah selesai makan. Udah akhirnya. Terima kasih udah nonton keseruan kita di sini di atas gunung Abang. Kita camping sambil memasak-masak, menikmati suasana alam. Ditunggu next videonya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di bawah ini. Oke, bye semuanya, bye. Itu aja, See you.